Welcome to Nltv. This is Lynn Murray and you're watching English News Now. First, the headlines. Economic survey updates. 42-year-old man missing from Disakapu. Dimapur vegetables and fruits price update. Ground report of potholes in Dimapur. NLA Speaker and Assam discuss NERIPSTR. Opened later on land acquisition for Nagaki city. Rakesh Bolt and 33 others convicted in APSC ADO recruitment scam. Equal pay for equal work review on Meghalaya High Court order. Rupees 3 crore worth 1 kg of methamphetamine seized. Center to sign MOU with startup to empower the disabled. Bangladesh parties 1,045 students return to India via Indo-Bangla border. Joy Pedant stepped down from 2024 presidential elections. Now the news in detail. Finance Minister Nirmala Sitharaman tabled the pre-budget document in Parliament today, a day ahead of the budget presidential presentation on July 23rd. The economic survey is prepared by the Economic Division of the Department of Economic Affairs in the Ministry of Finance. It is formulated under the supervision of the Chief Economic Advisor. Here are some of the updates of economic survey. According to reports, economic growth of 8.2% in FY24 was supported by an industrial growth rate of 9.5%. The agriculture sector had an average annual growth of 4.18% at constant price over the last 5 years. The survey quoted provisional estimates which stated that the service sector is estimated to have grown by 7.6% in FY24. The economic survey said that inflationary pressures stoked by global troubles, supply chain disruptions, and vagaries of monsoon have been deftly managed by administrative and monetary policies responses. After averaging 6.7% in FY23, retail inflation declined to 5.4% in FY24. The survey stated that MG and REGS demand is not a real indicator of rural districts but is predominantly linked with the state's institutional capacity, the difference in minimum wages, etc. It stated that the global energy price index experienced a sharp decline in FY24. On the other hand, the central government announced price cuts for LGB, petrol and diesel. As a result, retail fuel inflation stayed low in FY24. In the context of energy transition, the economic survey noted that China's near monopoly over the production and processing of critical and rare earth minerals have already been cause of global concern. It will also have significant repercussions for India's renewable energy program. A 42-year-old resident of Disakapu village under Tumigidama district named Apong Kersa has been reportedly missing since July 19th around 2 a.m. Let us have a look on its ground report. Tumigidama district bidore Disakapu bostide aru 42 years old missing hoina idu cover pai ase tuman idu details lo gane idu missing person la khorai na ase tala friends aru tala dada loi interview kurisawo aru details sikin ase janai sawa aiwe acha adu apnila bahi 42 years old idu hari jala olop details janai diwa tala last scene khan aru tai kuri thakisina amila nam do ole do gorondo khersa ase aru jundu harai se du amla bhai ase taila nam do hole do apon khersa baba nam do hole do amarendra khersa ase ami ito china laga tai ke ki time de dekhise to la ami eta koi di ase ami bhai laga khor moila khor do hole just opposite ase aro rasta he maje de ase ami bishi gorom thaka pura current bi thik na thaka pura ami bahar de chair logine bui thaga tok 11 around 11 p.m. That to ole to 18 ase to moi buhi thaga to 11 tok de moi buhi thaga time de taila 60 khan buhi ge nei bhale taila bhai khor de boha to awas am huni thagise bhai laga aru taila 60 khan laga awas moi huni thagise tai 60 khan to ole to kun ase to ami itu tin to ole detail chana nai kintu kun ge janse gole ami dekha do ole to itu tin de dekha do ole to jonge gogin ekta ase taila 60 ase moi bi taike kam debi kitaba lagai inega la ekta nepali raja phede bohe aru ekta to busila sokra ase taila nam forbaram koi takhan ge bohi gene thaka to ami thik itu din de ole to janse aru ami dekha to ole last ole to itu he ase 11 p.m.
আৰু এইটো পিছতে আমি নিন লাগি কিনে ঘুমাই যাইছে এইটো পিছতে হ'লেতো আমি নাজানা হৈ যাইছে নেক্সট মৰ্নিং দেহে আমিতো হ'লেতো ক'ত কেনেকুৱা হৈছে কি খাইছে কি কৰিছে ক'ত ভালে যাইছে এইটোতো আমিতো নেক্সট মৰ্নিং এইটো দিনটো হ'লে নাজানা হৈছে নেক্সট মৰ্নিং দেহে তেখেত অলপ মধুবি খাইছে এইটো এনেকুৱা খবৰ শুনিছে আৰু লাষ্ট আমি জানাটো হ'লেতো আৰু ভাইটো ঘৰতেতো নাই কোৱা জানাটো হ'লেতো ডেট 19 6:35 এনেকুৱা টাইমতেহে আমিতো ভাইটো নাই কৈ কিনে আমি জানিছে তো এইটো মই জানাৰ পিছতেতো কেনেকুৱা জানিছে ক'লেতো এইটো জংগে গৈ কিনে তাইলা ষাঠি তাইলা বাইক মোবাইল লৈ কিনে অহাৰ পিছতেহে আমি মহিলা ভাইটো ক'ত যাইছে গৈ কিনে মই তাতে পৰাহে তাইতো নাই নেকি এইটো অলপ ডাউট হৈ যাইছে আৰু হোতা হিচাপে হ'লেতো নাইবি নাই এতিয়া তোক আজি ডেট 22 তোক আজি এতিয়া তাইলা খবৰ চবৰ একো নাই এইটো আছে মহিলা কথাটো এতিয়া তোকতো আৰু FIR বি আমি হালি কিনে আছে ডেট 18 FIRটো হ'লে ডেট 20 জুলাই ডেট 20টা আমি হালি কিনে আছে এইটো আছে FIR কোনটো পুলিচ ষ্টেচনে লজ কৰিছে FIRটো আমি সবিমা পুলিচ ষ্টেচনতে দি কিনে আছে আচ্ছা আৰু এইটো কোন মিচিং হৈছে তালা দাদা আৰু তালা ফ্ৰেণ্ডছ খানতে ইণ্টাৰ কৰিছে আৰু তাহানৰ জনাই দিছে কি তাহান লাষ্ট তাইকে দেখাটো তাহানৰ ফ্ৰেণ্ডছ খানৰা তাইকে দেখিছে হৈছে তাহান তাৰিহি আলাক হৈছে আৰু এইটো এনেকুৱা ইনচিডেণ্ট হোৱাটো তাহান লাষ্ট চিন তাইকে দেখাটো জুলাই 19 2 AM এনেকুৱা দেখিছে গৈছে তাইকে লাষ্ট দেখাটো আৰু এইটো পিছতো তালা ইনফৰমেশ্যন একো বি নাই এতিয়া বি তালা ইনফৰমেশ্যন একো নাই কোনে জনাই দি আছে আৰু এনে কোনোবা মানুহ এইটো মানুহকে দেখিছে ক'লেতো আগে নম্বৰ আমি আগে ডিছক্ৰিপশ্যন দি দিব তাতে কণ্টেক্ট কৰিব পাৰোঁ আৰু এইটো একলা নহয় না তাহাঁতো এইটো মিচিং পাৰ্চন লা কেছটো সবিমা পুলিচ ষ্টেচন দে FIR লজ কৰিছে গৈছে আৰু এতিয়া তাক বি ইনভেষ্টিগেশ্যন হৈ যাই আছে কৈনা এইটো ওপৰতো বি জনাই দি আছে On Monday, Nltv went on a ground report at New Market, Dimapur regarding the price rate of vegetables and fruits. While interacting with the eventers, they say that off-season vegetables like potatoes, onions, tomatoes, green chilies and cauliflowers have increased. Fruit vendors also reported that most of the fruit prices have increased as compared to last month's rate. Nltv etia Dimapur New Market te ahina ase ide subji bikri kora jaga de ahina ase udu nishina apni an sob jane ase monsoon season do start hoise aro mainland India de hoilibi nole neighboring state like Assam de hoile flood hoigina ase karon to ki ase gole ajila news la opore gole subji nole alag products la opore rate utishina othanai udula opore apni ange jankari dibo koina aise DMC office de jaina khota korise takamba koise ki alag subji products se do iman do othanai but off season vegetables like onion alu nole tomato aro cauliflower tahan la opode 10 nole 20 rupees nishina utise koina jani paise udu nishina aiwi yede vegetable vendors tole subji bigri kora manu khan na de wi hodina apni ani update diwa itu ajila din de subji la rate olopi dam uthina asna nai না আজি ঠিকই আছে মিলামে দাম do uthanai na chadak na উঠাই মিলামে ঠিকই আছে ঠিকই আছে না চলো থ্যাংক ইউ ওদু সবজি লপরে প্রাইস উঠিছে না উঠনে এটা মনসুন আছে পানি গেরা সিজন আছে প্রাইস তো বেশি উঠি কেনা আছে হয় যা মইনা দে সস্তা থাকিছে না দু মইনা হে দাম হইছে ইটো মানে অলপ দাম আছে জামিনা তো অলপ সস্তাই থাকিছে আৰু সবজি লপরে ফারাক তো কিমান দাম do 10 টাকা 20 টাকা উঠিছে না কিমান দে উঠিছে না এইটো সাকসেস এইটো মিলছাতেহে বেছি ওপৰ আছে টমেটৰ খান তো অলপ নামিছে জাম পৰা না অলপ নামি কেনা আছে আৰু সবজি খান তো একো এনেকা 10 টাকা 5 টাকা এনে মিনিমাম না এনেকা আপডাউন আছে off season vegetables কইলে তো এদু টমেটোর খান নিছিনা নিলু আলাগ সবজি লপরে দাম উঠিছে না উঠনাই টমেটো আৰু পিয়াজ লপরে দাম 1 টাকা বি উঠিছে না উঠনাই ये तो लोकल सब्जी है सबका तो कभी कल 2 रुपये 4 रुपये उठता है टमेटो और प्याज तो ऐसा तो वही अभी रेट एक हफ्ता पहले है वो भी अभी यही चल रहा है दाम बढ़ा कि नहीं नहीं पहले का ही रेट चल रहा है अपनी ला दुकान ला सामान उसे गुले तो दाम उठिছে না উঠনাই इन्हें का ही ऐसे एक हफ्ता थाकी से इन्हें का ही ऐसे ही तो ठीक है से होलसेल बा सामान आना नहीं 2 हफ्ता तो जहाँ हफ्ता से आनी से इन्हें का ही ऐसे तो गिरा भी नहीं पड़ा को दाम उठनाই না नहीं तो बांधा को भी लगाना उठी से কি গো কোনতে উঠিছে के बेजी लगा उठी से বান্ধা কবি উঠিছে हाँ যা মইনা কিমান থাকি जहाँ हफ्ता ते 25 26 ठाक थे या तो होलसेल ते 32 है होलसेल दे 30 और रिटेल दे रिटेल ते 32 होलसेल ते 40 भी गई ऐसे गुजरात पानी घेरा सीजन আছে তো না
মানে জাগা জাগাতে ফ্লাড হয় আৰু যদি অফ সিজন ভেজিটেবলছ হয় মানে পানী গেৰা দিন দে হইলে দন ওলাব নাপাৰে স্পেচিয়েলি আলু পিঁয়াজ খান তো ওদের ওপরে আজিলা দিন দে দাম উঠিছে না নাই অলপে আজিলৈকে দাম উঠিছে তো কিমান নিচিনা উঠিছে না আজিতো আলু 40 যাই আছে অলপ দিন দে হইলে কিমান হয় অলগ দিন তো 1 মহিনা পৰতে দাম আছে এনেকা 40 যাই আছে নাই নাই যোৱা মহিনা কিমান থাকিছে আলু 35 থাকিছে আৰু আজিলা দিন দে 40 আজিলৈকে দিনতে আৰু পিঁয়াজ দে কিনা উঠিছে পিঁয়াজ 50 আছে আৰু যোৱা মহিনা নিলুৱে মানে যোৱা সপ্তাহতে কিমান থাকিছে যোৱা সপ্তাহত না যোৱা মহিনাতে না 40-45 এনে থাকিছে এতিয়া 50 হৈ কেনে আছে এতিয়া নাগালেণ্ড টিভি চব্জি বিক্ৰী কৰা মানুহখন লাদে হুদাহুদি কৰি না চাইছে চব্জিৰ ওপৰতে দামটো ইমান অথনাই গৈছে হুইলিবি অফ চিজন চব্জি যোনটো আলু টমেটো অনিয়ন নহ'লে কলিফ্লাৱাৰ ওদুলা ওপৰতে 5 টকা নহ'লে 15 to 20 rupees ওদুলা মাজতে উঠিছে গৈ না জানি পাইছে আপনিলা ফ্ৰুটছলা ওপৰতে দাম উদুম মহিনাতে উঠিছে না অথনাই অলপ উঠিছে ঘটিছে একবাৰ ঘটে তো একবাৰ ঘটে কত লম্বিও কেতিয়া ঘটিবই একটা নাথাকে এইটোই আছে হাইৱে দেবি সুদিনা চাই চাব আচ্ছা ভাই আপনিলা ফ্ৰুটছ হইলেতো দাম উঠিছে না অথনাই আজিলা দিন দে दाम ठीक नहीं है तो কিমান কিমান নিচিনা উঠিছে না 10 টকা 20 টকা मैंगो कैसे के रही होलसेल मैं मैंगो कैसे के रही होलसेल मेरे आई कैसे के रही होलसेल में 120 আছে होलसेल टे যোৱা মহিনা কিমান থাকিছে जब मैंने कितना रही है 80 থাকিছে যোৱা মহিনা 80 থাকিছে আজি 120 ओए আপনি ভালবা জানাৰ নিচিনা আছে ধৰণে আপনি কি সুধি দিব যোৱা মহিনা বেছি থাকিছে না এইটো মহিনাহে বেছি উঠিছে দামটো এইটো মহিনা বেছি উঠিছে এইটো মহিনা বেছি উঠিছে না সব ফ্ৰুট লা ওপৰতে উঠিছে আলাক আলাক সবতে উঠি না আছে না একটাতে বেছি উঠি না সবতে উঠি কেনে আছে সবতে উঠি না আছে আৰু দামটো নামিবলৈ নিচিনা আছে না কিনি আছে আপনি হানি মাৰ্কেটটো চলাই আছে তাতে নামিলে মইখন বি ইয়াতে নামাব না তাতে নানামিলে কেনেকৈ মইখন নামাব আপনি ফ্ৰুটছ সদায় লৈ থাকে এনেই উইকলি একবাৰ দুবাৰ লৈ থাকে না হয় তো দামটো কিনা আছে এইটো আজিলা দিনতে বেছি উঠি না আছে এনেকাই থাকিছে চেমি আছে চেমি আছে চেমি থ্যাংক ইউ ম্যাঙ্গো লা ওপৰতে নিলিবা আলাক আলাক ফ্ৰুটছ লা ওপৰতে দাম কিনি আছে আজিলা দিনতে বেছি আছে না উঠিছে না নামি না আছে আজিকালিতো দাম উঠিছে অলপ কিমান নিচিনা ডিফাৰেঞ্চ হৈছে যোৱা মহিনা কিমান থাকিছে 100 আজিকালি 120 চলি আছে তো এতিয়া ফ্ৰুটছ বিক্ৰী কৰা মানুহখানকে সোধা নিচিনা তাহান বা কৈছে কি যোৱা মহিনাতে 80 থাকিছে গ'লে উদু মহিনা 140 আছে গৈছে যোনটো 40 rupees লা ডিফাৰেঞ্চ উঠি না আছে গৈ না আপনি আনকে জানাই দি আছে ওদের নিচিনা তাকান বা কৈছে কি আলাক আলাক ফ্ৰুটছ লা ওপৰ দিবি দাম উঠি না আছে আৰু দাম নামুবলৈ লাটো তাকান বি নাজানে যোনটো হোলসেল দে দাম বেছি থাকিলে দিবি বেছি হ'ব তাতে কমতি হ'লে দিবি কমতি হ'ব গৈ না দুলা পৰে আপনি আনকে জানকাৰী দি আছে এতিয়া নাগালেণ্ড টিভি চব্জি বিক্ৰী কৰা মানুহৰ নাতে জানকাৰী সুধিছে চব্জি লা দাম লা ওপৰতে উঠিছে না অথা নাই ওদুলা ওপৰতে অলপ জানকাৰী লৈছে তাহান কোৱা হিচাপতেতো চব্জি লা ওপৰতে দামটো ইমান অথা নাই গৈছে হুইলিবি অফ চিজন ভেজিটেবলছ যোনটো অনিয়ন আলু টমেটো নহ'লে কলিফ্লাৱাৰ হয় ওদুলা ওপৰতে এনি 10 to 15 নহ'লে 5 টকা নহ'লে 10 টকা ইনালা মাজতে উঠিছে গৈ না জানি পাইছে The condition of the road in Tangkan Bosti near NH Hospital is in clear deplorable condition. There are many potholes causing problems for concerned commuters to swiftly clear the road. Some potholes are so wide and deep that they are clearly susceptible to accidents. Before updates of earlier unfortunate incident, the concerned authorities are requested to step into the matter at the earliest. Amikan laga Dimapur share de saigena chashi gulido rasta phal de amikan iman tiki na pai. Rasta phal da gilibi jaga de potholes taka do amikan bishi tiki pai. Itu hina ita Nltv kan tangan rasta phal agena ase near MH Hospital. Aro amne amula pesa de dikole para ashina. Potholes to chutu noina man tangor jaga de ase. Aro yati kila noigina mui laga left side TV ase mui cameraman ke ko request kore ase tikai ti bole. Apne kan tikule para ashina inaga potholes taka bai public kan bi aha ja gule bishi diktar pai ase. Aro ami laga on eyewitness de moi side te khara kuri gina sadam de correct man paba ai de gishi hodi idu potholes se tala kari do phasi gina start off hui gina tai diktar pabi ami kan tiki paise. Aro inaga potholes taka bra especially two wheelers kan misbalance hui gina accident hobole la chances kan bi bishi ase.
aru especially rati te pishipak kari kan do takan laga flashlight to strong na deki to takan speed pra ahadam de itu pot host nitiki kina accident hwa lago khopor kami ami bishi huni pai especially two wheelers kan misbalance huigina giri chala khopor kami ami bishi huni pai aru hopefully la chances kami bishi ase aru apni kan tikuli para ashina rasta kuma jaga de rasta kan do phala ase to pishipak two wheelers with three wheelers with nolibi four wheelers kan bi pot host in huigina rasta phali takan rasta phalde chupai gina chawlo mun chawa takan rasta phalde pirado ami kan tiki pai to ina pot host tagawra rasta phaldo pishipak to sidewalk pali ase to takan pishipak kari to u turn nuigina sidewalk te jawa public kan bi piraw boli bishi tiktar paise etu karni moi concern authority bi request kore ase morom bra etu laga etu rasta bi ekpa side dile phal hobo ami kan khobor huna hisab te do etu pot host neglect hwa to olop sal hoise aru yate public kan aha ja krole bi bishi tiktar paise aru etu to ekta main rasta isna ase kele kule to public kan 24/7 rati we morning we sam movie takan kari kan do aha ja kri teke etu karni morom bra etu rasta bi apni kan public kan grievances kan tiki kina ekbar etu pot host kan do banai dile phal hobo kuina janai diase. Speaking of the Nagaland Legislative Assembly and President of the Northeast Regional Institute for Parliamentary Studies, Training and Research, NERIPSTR, Sheringant Longcomer called on Bishwawaji Damari at his official residence in Guwahati to discuss important issues of NERIPSTR on Sunday. The main aim of the decision was to make the institution resources and training more available to the public. NERIPSTR plays a major role in providing research and training to both the parliamentarians and officers of the state legislature. According to reports, they both agreed on the importance of making the institution's resources and training programs more available and beneficial to a broader audience and also promote a deeper understanding of legislative process. The NLA speaker committed to working closely with the Speaker of Assam and also with all the other Northeastern speakers to ensure that NERIPSTR continues to serve as a visual resources for legislative training and research. The meeting covered other topics including the upcoming 21st Annual CPA India Region Zone 3 Conference, which is scheduled to be held in Aizawl, Mizoram. A group of prominent citizens, including former Nagaland Legislative Assembly NLA Speaker Z. Lohe, retired Director General of Police DGP K. Kurhe and Lole Charlie Cilia for Community Land Reserve Sikonoma addressed an open lecture on the Chief Secretary of Nagaland on issue relating to the proposed Nagaki City project in Chatti Valley under Mezipi Mazab division of Chumigidama. In the latter, it seeks for clarification regarding the land acquisition for the project. The latter stated that an investigation on the proposed mega project is very huge and so it is indispensable for the project to be approved by NLA. The latter seek clarification on whether the project is funded by the government or whether the project adheres to the Nagaland Land and Revenue Regulation Amendment Act of 1978, which bars non-indigenous inhabitants to own lands. The lecture also cautioned on the reason behind state to go ahead with DPR without seeking approval from the landowners. It also cautioned whether the project is for the welfare of the people or at the expense of the landowners. The lecture seek for approval of more than cautions regarding the mega project. The Guwahati High Court on Monday convicted Rakesh Paul and 33 others in the Assam Public Service Commission Agriculture Development Officer recruitment scam. The then APSC chairman Rakesh Paul was a central figure in the overall scam and the ADO recruitment irregularities occurred under him. This scam was exposed in 2015 to 2016, where allegations were made on the candidates for bribing officials to secure government position through manipulated exams. After years of investigations and legal proceedings, 34 individuals have been found guilty and 10 others were acquitted by the court. According to sources, a senior official from the Power Department confirmed that the Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL is reviewing a recent High Court judgment on equal pay for equal work for its employees, and the MEECL's legal team is analyzing the court's decision and will take appropriate action based on their findings. This judgment is expected to benefit over 1,300 casual and contractual workers at MEECL. The workers include cleaners, peons, lower divisional assistants,
meter readers, bill clerks, linemen, and junior divisional assistant. On July 15th, the High Court single bench issued an order directing MEECL to ensure that its listed union member receive equal pay for equal work compared to permanent staff performing similar duties. Justice Dingdo stipulated that MEECL must comply with 2 months of receiving a certified copy of the judgment. Assam Rifles took to X, stating that Assam Rifles, in collaboration with the Special Narcotic and CID Crimes as well, recovered 1 kg of methamphetamine crystal made worth of rupees 3.1 crore from an individual. The operation took place in the general area of CH Chongpa bus terminal, Chongpal, Aswald, Mizoram on July 20. These decisive actions underscore the department's commitment to enforcing prohibition law and tackling this issue of ILLICIT liquor in Mizoram. The Ministry of Social Justice and Empowerment said more than 7 MOUs will be signed both physically and virtually across multiple disability sectors as a significant step towards fostering an inclusive society. The MOU is set to sign on Monday between the Department of Empowerment of Persons with Disability, DEPWD, and various startups of private organizations. Union Minister for Social Justice and Empowerment Dr. Virendra Kumar will preside over the MOU signing ceremony between the National Institute and Composite Regional Center CRCAs of DEPWD and startups. These collaborations are not merely formal agreements but strategic alliances that bring tangible benefits to the young giant across various sectors, said the ministry. The senior officer of BSFS South Bengal Frontier reported that around 1,208 students from India, Bhutan and Nepal studying in Bangladesh crossed over to India through the Indo-Bangla border in West Bengal in the last 3 days amid of the ongoing protests against quotas for government jobs in Bangladesh. Till around 6 a.m. on July 21st, 1,045 Indian students, 152 Nepali students and 4 students from Bhutan came to India. Officials say that BSFS South Bengal Frontier has set up special help desks at ICP in Petropol and LCS in GEDP, Gojan Danga and Mahindipur to help students return. The immigrants desk at Petropol is opened around the clock. An officer also told sources that they are in constant touch with the border guard Bangladesh and has ensured safe acquisition of students even during nighttime operations. US President Joe Biden in a letter stated that he is stepping out of US president election. The president's decision comes 4 months before Americans' elections on November 5th. It has been the greatest honor of the life to serve as your president, and while it has been my intention to seek re-election, I believe it is the best interest of my party and the country for me to stand down and to focus solely on fulfilling my duties as president for the remainder of my term, Biden said in a letter to his countrymen. Further, Biden has extended his full support to Vice President Kamala Harris to run for president against Trump. That's what we have in English news now. For more news and updates, keep watching Nagaland TV. Nagaland TV, Sop Manulaga Awas. Watch us live on Geo TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube and Twitter.